Komið þið sæl. Við erum aftur komin að algebru og sumt af því sem við tökum fyrir í þessu hefti framhald af því sem við skoðuðum í síðasta hefti. Vonandi eru dæmin þó eitthvað aðeins þyngri þannig að þið fáið að reyna á okkur. Og ef ykkur finnst þetta allt vera létt núna, þá það bara vegna þess að þið hafið lært þetta svona vel í fyrra. Það ekki? En ef ykkur finnst þetta að vera erfitt núna, þá þurfum við bara að æfa ykkur. En auðvitað líka margt nýtt í þessu hefti, en það sem við höfum fjallað áður ætla ég að fara aðeins hraðar yfir. En ég ætla samt að nota tækifærið og benda ykkur á að ef þið þurfið að rifja eitthvað upp, þá hafið þið aðgang að síðasta algebruhefti á vefskólanum og það hlekkur á öll myndböndin sem fara ítarlegar í sum atriðin sem ég ætla að fara hraðar yfir núna. En við byrjum semst á að rifja upp forgangsröð aðgerða og hún hefur ekkert breyst frá því síðast. Við byrjum ennþá á því að reikna úr svigum ef það hægt. Svo tökum við veldi, því næst margföldun og deilingu og loks pluss og mínus. Þannig ég hleypi yfir þetta dæmi hér. Og þið sjáu að hérna svíi sem ég ætla að byrja að reikna út úr. 2 + 8 eru 10. Annað ætla ég bara að skrifa upp óbreytt. Næst snýjum að veldinu og 4 í öðru veldi 16. Ekki 8, passi ykkur á ruglist ekki á því. Það 4 × 4. Og nú komið að margföldun og deilingu. Það á 2 stöðum. Og nú loks get ég farið að leggja saman og draga frá og enda þá með eina tölu sem loka svar. Annað sem ég ætla kannski að nefna ykkur núna, ég ætla að reikna 4 dæmi með svigum og byrja á þessum 2 hér. Og þið sjáu að við þurfum að margfalda inn í sviga hérna og það get ég rifið upp frá því fyrra á eigin spýtur ef þið eru búin að gleyma því. En við þurfum semst að losna við svigan með því að margfalda hérna 2 sinnum x og 2 sinnum 1. Þannig að ég get skrifað upp dæmið að það lítur svona út. 3x og svo kemur margfalda inn í sviganum. 2 sinnum x einfaldlega 2x og 2 sinnum 1 eru 2. Og nú get ég lagt saman líka liði sem þá þessi 3x hér og við bætast 2x í viðbót og þá ég komin með 5x og síðan 2 hérna fyrir aftan. Og þegar ég þekkja núna að við megum ekki leggja saman ólíka liði, við tökum saman bókstafina sem x-in hér og svo tölurnar aðskildar. En þetta svarið við A-liðnum og skoðum hvað gerist í B-lið. Þar ætla ég líka að margfalda inn í svigan, en núna þarf ég að margfalda með -2. Þannig ég byrja að skrifa upp 3x sem óbreytt, en svo reikna ég -2 sinnum x, út úr því fæ ég -2x. Og svo reikna ég -2 sinnum 1, út úr því fæ ég -2. Þið munið að plústala og mínustala, ef ég margfalda það saman, þá mínusinn sterkari. Þannig að hvað hefur gerst hér? Jú, að áður en ég margfalda inn í svigan, þá plús hérna. Nú þegar ég búin að margfalda, þá allt í einu orðin mínus. Og við komum reyndar inn á þetta í fyrra líka, en alltaf gott að rifja þetta upp því ég sé marga að gleyma þessu milli ára, að ef það mínus fyrir framan sviga, eins og hér, að þá breytist alltaf formerki sem inn í sviganum. Það semst verður andstæðan. Í þessu tilviki plúsin að breytist í mínus. Nú ef ég klára að draga saman x-in og sé að hérna með 3x og nú ætla ég að taka burtu 2x, þá sit ég eftir með 1x og svo -2 hérna fyrir aftan. Þannig að þá ég komin með svarið við B-liðnum. Og það sem þetta dæmi, þessi 2 dæmi eiga að sýna ykkur þessi niðurstaða hér sem í bleika kassanum, að ef það mínus fyrir framan sviga, að þá breytast formerki inn í sviganum þegar við tökum hann í burtu. Og núna tókum við svigan í burtu með því að margfalda með tvistinu fyrir framan. Það að segja, við margfalduðum með 2 í A-lið, en við margfölduðum með -2 í B-lið. Og það ástæðan fyrir því að það breytist merkið inn í. Og við tökum önnur 2 dæmi sem mjög svipuð, nema nú ekkert til að margfalda inn í svigan með. Og þá eru sumir sem að kannski lenda í gildrunni. En ef við skoðum einhverja stæði sem tengist ekki þessum dæmum, bara svona smá auka, þá
að oft hafið þið séð einhvers lítur kannski svona 2x plus x minus 5. Og þetta x hérna, og þó að standi engin tala hjá þessu xi, þá þýðir þetta 1x. En við sleppum því bara að skrifa 1. Skrifum bara x í staðinn. Og það sama gildir þessa sviga núna, að þó að sé engin tala hérna fyrir framan svigan, þá þetta í rauninni 1 svíi, ekki normaður. Þetta var lélegur brandari. Jæja, allavega, ég get sett 1 fyrir framan svigan. Og sama gildir í B-lið, að ég get sett 1 hérna fyrir framan svigan, þannig að í raun stendur hérna 3x mínus 1 sinnum og svo kemur svíin. 1 hlutlaus, þessin nú yfirleitt sleppt, en með því að hafa hann með, þá getum við kannski betur skilið hvað það sem gerist þegar við reiknum dæmið. Þannig að við klárum að reikna þetta eins og áðan, byrjum á A-liðnum og þar standa 3x og nú ætlum ég að margfalda inn í svigan með 1. 1 sinnum x, það bara 1x og 1 sinnum 1 eru 1. Og hér sjáum við að það breytist ekkert, ég með plus í upphafi hérna, og ég líka með plus þegar svíin farin. Og ef við klára að draga saman x-in, þá fæ ég hérna 4x plus 1. Og í B-liðnum, ef við snúum okkur að því, þá kemur fyrst þarna 3x og nú margfalda ég inn í svigan með mínus 1. Og mínus 1 sinnum x þá mínus 1x og mínus 1 sinnum 1 mínus 1. Þannig að aftur gerist það sama áðan, það var plus hér en nú það orðið að mínus. Þannig að við getum haldið okkur við þessa reglu sem stóð í bleikakassanum áðan. Við klárum kannski fyrst að taka þetta saman. 3x mínus x eru 2x og svo kemur þetta mínus 1. Þetta loka svar. En ef við skoðum aftur regluna í kassanum eins og stóð þar, þá stendur það óbreytt að ef það mínus fyrir framan sviga, eins og hérna, að þá þegar svíin fer, þá breytist þessi plus hérna sem merkið inn í sviganum, það breytist í andstöðu sína í þessu tilviki mínus. Þannig að hvort sem það talað þarna fyrir framan svigan eða ekki, að þá verði það muna eftir þessu. Því ég hef séð ótrúlega marga flaska á þessu og þar að leiðandi þetta mjög vinsæl prófspurning, ekki bara á mér, heldur líka á samrænduprófum sem dæmis tekið. Þannig að festi þetta vel inn í minnið hjá okkur. Þannig ég ætla ekki að fara yfir meira í bili. Þið bara spreytið ykkur sjálf og gangi ykkur vel. Takk.